Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di parbadia, na tumapa langit, dohot tanoon. Amen. Asi maroham diau ale Jehovah, ay targogot doau, maras dorohaku dohot dagikku. Alay anggo au, tuhodo au haporusan ale Jehovah. Nikkudo, hodo de batakku, marguru tu tanganmu do aka parsoryoki, say paluang maau, sian tangan niaka musuku, do sian aka na mangolot tingiau. Ale Jehovah, say unang paurak au, ay hodo na hujau, say paluang maau marhite-hite hati guranmu. Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, amanami na di banua gitjang, para si roha na sumurung, namandok molete mahami tuho sian nasa roha nami. Ala di lehon ho anak munasa sada itu hamatian humop hop hami. Asa unang mago na porsia di ibana, alay asa hangoluan nasa leleng ni leleng na dinasida, tatap mahami, alay amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus, nagabe habadiaon dohot atigoran di hami. Sese sama dosa nami saluhut alang ni pelean na sundenggan, na pinelehon nai humopop hami. Saya paeleng mapinggol mutu tangyang nami, jalasi maroham di hami marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ima patik na perjolo rodi patik paupaton dohot lapatanna. Patik parjolo. Audo Jehovah di Batam, Nina di Batata. Dang jadi malakup au bainonmu di Batam. Dia do lapatani ondok. Ikon ubiar rohata, jala humolong, jala upos mida di bata, asamida nasa na adom. Patik paduahon. Dang jadi ganaanmu,
Jala dang jadi sumanonmu manang aha na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na di bagasan aek na di torin di tano, yang ngotung gabe si sombaon manang si oloan. Dia dola patani oddo. Ikon di habiari rohata di bata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa dang jadi iba marsobat tu sombaon manang tu gana-ganaan. Mangido hanguluan siani, jala dang jadi oloan begu manang ulpuhan ni hadatuon. Jala dang jadi pos roha di ugasan homitan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon guani di bata yang goso ture dalanna. Ayhona uhum na dosogot akan namar sinyang di goarna. Dia dola patani oddo. Ikon di habiari rohata di bata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang hita olo mamurai manang monolon-nolon manang marujar-rujaran naroa. Manang mangatsi marhite-hite guarni di bata. Ai di natar sosak dohot di tangiang, dohot di puji-pujiat do si dohonon goarni debata. Patik paopaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Dina onom ari maulah hamu nasa si ulaonmu. Alai anggo ari papituhoni, ari paradiani Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anak pupe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di isi ni hutang ni halak penamangibati hutam. Ay dina onom arido ditopa di bata langit dot tano dot laut dot nasa isina. Dungi maradiat tu ibana di ari papituhoni. Di bahani do ubahen di pasu-pasu di bata do Jahoba ari paradian nai jala di parbadiai. Dia do lapatani oddo. Ikon di habiari rohata di bata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang tois rohata diajar nasian hatani di bata. Ikon badia do hatani di bata di rohata, jala ikon ringgas rohata tumangihon dohot mang guruhon. Atong rap mangida gogo mahita sian Tuhan di bata. Ale Tuhan di bata. Saya pargugui mahami mangulahon na hombar to patikni. Amen. Maro
tato poti madosata di joloni debata martang yang mahita. Ali debata nami namarasi roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami ro tujolom huhi lala hami rikot doa sini roham di saluhut hami halak perdosa. Alani do ubahen nau paseret hami diri nami sadarion di jolom. Jalahu parhatopot hami. Tuna jot-jot do hami manibil sian akadalanmu nabadia songon biru-biru nalilu. Saya unang pabali hami sian jolom alani dosa nami aedang dia hal mohon roham hamatian ni akapar dosa. Alai hamu bau ni rohana do lo meni roham asa mangolu. Se sama saluhut hage duhon nami. Dohot pangalasyon nami marhite-hite pangulu nami nasa sadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot maasin ni roham di hami. Marhite-hite panindangion dohot hagogoon ito di parbadia. Asa tarapul situ tu rohan nami manjauho. Asa patun tigor jala daulat hami mar pangalaho bahen hasangapon di guarmu na badiai. Amin. Tabeke hata baga-baga taringot tuha sasani dosa. Musat pe aka dolok jala humutal aka robean. Alai anggo para sini rohaku nasotupa musat sian ho. Jala padan ni hadamyoku nasotupa humordit. Nina Jehoba siasi iho. Hasangapon ma di debata na diginjang. Sudah
Tabegema hatani di bata, turpuk ni ari mingguon, imana nienet sian Matius bindu 20 sada, mamuka ayat sada, roh di ayat sia. Dungi lahu mandapoton huta Jerusalem, sahat manasida tu sosor bet page, mardonokon dolok jetun. Sianima disuruh Yesus siseana 2 halak. Nin nama, lau mahamu tu sosorna di jolomunaan, mamitor jupak hamu madisi tabat halode sadarap dohot anakna. Har-hari jalatogu hamu mai tuhau. Jadi molotung adong namandok hatana tu hamu, alusi hamu ma narikot doi dituhani. Dungi pitor lason nama. Alai masape sisongoni asa jupang na hinatahon ni panuri rangi. Pabuah hamu ma tu borusion. Idama naroma rajami manopotho nalambok dorohana. Halo dedo hundulanna dohot anak ni halo de boban. Dungi lahoma aka sisian nai patupahon na nidokon ni Yesus tu nasida. Dibuan nasida ma halo doi dohot anakna. Diapehon ma ulos nasida tu ginjangna, laos dipahundul ma Yesus tu atas nai. Deba sian natoropi pahebakkon ulos nasida tu dalan nai. Na dibanari mangeliki akaranting nihau jadi di paserakon tusi. Alai sude natoropi akana di jolona nang mangihut sian pudipe mangolop-ngolopon. Hosiana di anak ni Raja Daud. Pinasupasung manaro marhite-hite guani Tuhani. Hosiana ma na dikijang. Ido saatna martuado akan natu mangihon hatani di bata jala nampe opsa. Amin. Taha tidak kon ma haporseo tai, songona hina tidak kon ni dongata saha porseaun di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai,
Imana tidubuhan Maria, nagabe-gabean siantodi perbadia, andorang suabubuhan. Ido tu hatta, natu mau nabenit di pangumani selatus. Namate terpajau di mana dia hau pinar silang. Natua tu manotoru udung di tanom. Namulak mengurung di hari patoluhon. Namana itu surgo, lau hulu tu siamun di bata jauba. Amanai pagugona sore dusani. Disima ibana pai manasukut tanoon. Manguhumi halakna mangulu dot namate. Hau porsia ditodi perbadia. Jala adong sada huria nabadia. Huria hatau panya Kristen akan nabadia. Dohot biasa seni dosa. Dohot diataina mandok. Mulak mangulu sogot daging halak naumate. Dohot dia moluan nasura sudah. Amin. Hundul. Shalom. Shalom. Amang inang puja hama tiga poin dari warta jemaat nau ngadong hita tiop ta perhatian mamang puja hama hita. Nama minggu parmarum manang mare-mare dengan topik diberkatilah dia yang datang dalam nama Tuhan. Pinasupasu manaro di bagasan goar ni Tuhane. Poin paopaton. Ibadah penghiburan. Pada hari ini, tanggal 10 April 2022, setelah kebaktian pukul 9.30, gereja kita mengadakan kebaktian penghiburan kepada keluarga Pendeta R. Huta Barat Boru Situmorang atas meninggalnya Amang Pendeta Oktorium Huta Barat beberapa waktu yang lalu. Jadi dung saya nonamang kebaktian non langsung dohita untuk mengadakan penghiburan. Jadi dipanggil matu sude akar ruas asa rapak kita mendohoti penghiburan yang nonama. Poin napa siakon pertangyangan sektor untuk sementara yang tanggal 22 ditiadakan dan libur tuamang di tanggal 22. Poin 11 bagian A. Seksi sekolah minggu menang kegiatan pasca sekolah minggu na perjolo kegiatannya hari Sabtu tanggal sia kemarin nunga di ulahon pertama jalan salib bersama keluarga. Untuk yang kedua nanti tanggal 16 diadakan lagi jam 12 sampai jam 15. Jumat tanggal 15 April jam sia ibadah Jumat Agung sekolah minggu. Sabtu 16 April jam 16 sampai jam 20 kegiatan Sabtu Suci menangna aktivitas sekolah minggu membuat salib, membuat telur kebangkitan dan membuat krans. Untuk tanggal 10 sia diadakan buha-buha ijuk. Jadi kita masuk jam 5 na parmingguan jam 7 rapak madi jam 5 alana jam 7 dangadong alana pajonok tu jam 8 untuk anak sekolah minggu. Jadi untuk jam 7 dangadong di pasada tu jam 5. Jadi di son kegiatan sekolah minggu jam 8 dan jam sia denang unang lupa behi temampuan akaya anak kota pahoputa jam 8. Lima di son berbagi kasih pasca sekolah minggu untuk Yayasan Ruth. Nah, anon dung saya pembacaan warta jemaat akan ada video tentang anak kegiatan sekolah minggu nanti setelah selesai warta akan diputar. Seksi perempuan yaitu Parheheon seksi perempuan. Parheheon seksi perempuan dimulai tanggal 26 Maret. Sudah berjalan Ninang ya. Sampai 18 April dengan rangkaian kegiatan sebagai berikut yaitu membersih-bersih gereja sudah diadakan 2 kali Sabtu berturut-turut dan nanti yang terakhir Sabtu tanggal 16 April yang diadakan oleh seksi perempuan. Terus mengadakan lomba mandok hata. Jadi meladong hita nanaing dohot lomba asaboy hita mendaftarkan di Ritabe
tu panitia. Adong muse lomba menyanyi, mau ladong na berminat misalnya asa boy tersalurkan bakat, boy dohot untuk berlomba menyanyi, boy mendaftarkan. Terus Dewan Marturia. Dewan Marturia di son seksi remaja untuk adong dihitai nang nakinin yang kecil, seksi remaja mengadakan pasca bersama. Diadakan hari Sabtu tanggal 23 dan 24 April, tempatnya di Karangtumaritis, Lembang. Akana poso ada selembaran kecil molo neng dohot untuk berpaskah ya. Terus poin yang ke-13, pelayanan kebaktian pasion 1 dan ke-4. Di sini ada pasion pertama Senin di sini tanggal 10.2 ditulis salah dan inang tanggal 10 sada. Jadi Senin, Selasa, Rebo, Kemis tanggal 11 sampai tanggal 14. Jamnya adong tertera di son jajah habema asa boy hita mandohoti pasca pasion itu ya. Poin ke-14, pelayanan kebaktian parningotan hari hamamate ni Tuhan Yesus manang na Jumat Agung. Diadakan perjamuan kudus. Deson adong jam 7, jam sia itu untuk anak sekolah minggu toh. Jam 10 pe adong. Sore pe adong jam 14 yaitu dia adakan marulaon nahohom. Poin yang ke-15, pelayanan kebaktian pesta perjolo parningotan haheheon di Tuhan Yesus manang nak pasca pertama Minggu 17 April. Imanak ini kan buha-buha ijuk jam 5, jam 7 ditiadakan parmingguan bersama dengan di buha-buha ijuk. Terus di son sekolah minggu jam 8. Jam 8 untuk anak sekolah minggu. Jam 10 adong muse sama jam 17. Poin yang ke-16, pelayanan kebaktian pesta paduahon, parningotan, haheon, pesta Tuhan Yesus pasca kedua, ima di hari Senin tanggal 18. Masuk kita pukul 10 walu. Ta ingot be mainang, ta bereng be manon warta tahun di Jabuta, asa tong ta ingot ate unang lupa hita di pasca paduahon. Nomor 10 pitu, pelayanan pasion Jumat Agung, ulaun nahohom, buha-buha ijuk pasca. Ima songon nakiningani di son tertulis inang pasca sekolah minggu dibahin jam sia, jam 8 dina inang dah. Asa tagat tibe jam 8 dang jam sia salah ketik. Poin yang ke-23, ucapan selamat ulang tahun. Di son adong namar ulang tahun saya mulai sia tanggal 4. Sian tanggal 10 April. Sia tanggal 4 sahatu tanggal 10 April tertulis di son 10 sada halak. Mulu adong namar ulang tahun. Kami persilakan berdiri. Oh, dang adong hatinang mungkin di Jabuta manang naung tadi pagi. Oh, ada. Oh, iya, tetap berdiri dulu inang. Oke. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis dalam Mazmur 90 ayat 12. Ajarlah kami menghitung hari-hari kami sedemikian sehingga kami beroleh hati yang bijaksana. Sai parrohai mahami mamilangi akka ari-ari nami asa dapotan roha nabi kami. Amin. Ya, dipersilakan duduk kembali. Selamat ulang tahun Tuhamu amang inang nang sonia ke anak nami akan nama ulang tahun. Saat kita tuh berita keuangan. Berita keuangan na masuk tuhuriata di bakasa samingguon. Tuhuria 22.303.300 rupiah. Tu pembangunan 1.855.200. Tu kantor pusat 3.423.500. Dan yang lain-lain di sini 8.367.000 rupiah. Songonima warta jemaat dihita. Sonari tasaksihom majolo film yang akan diputarkan
Untuk tim IT kami persilakan. Mau lihat sonari sahat mahita tu bertangiang mahita tapasada marohata. Bapa di surga, kami ucap syukur dan terima kasih Tuhan, di mana Tuhan pada kesempatan ini Tuhan memberikan kami kesehatan, Tuhan memberikan kami kesempatan untuk dapat berkumpul di rumah-Mu yang kudus ya Tuhan, untuk memuji memuliakan nama-Mu ya Tuhan. Terima kasih Tuhan atas berkat kesehatan yang Tuhan berikan pada kami. Dan juga Tuhan Yesus, kami berdoa untuk bangsa dan negara kami ya Tuhan. Berkatilah ya Tuhan Bapak Presiden kami, Wakil Presiden dan semua menteri-menteri ya Tuhan. Berikan mereka ya Tuhan kesehatan, berikan mereka ya Tuhan supaya dapat mereka bekerja ya Tuhan sesuai dengan kehendak-Mu ya Bapa. Terima kasih Tuhan Yesus, dan juga ya Tuhan kami berdoa ya Tuhan, di mana ya Tuhan sampai saat ini ya Tuhan penyakit COVID masih meningkat ya Tuhan. Ini juga kami sertai ke dalam tangan Tuhan. Biarlah Tuhan memberikan supaya semua ya Tuhan jajaran yang terkait untuk pembasmian penyakit COVID, Tuhan yang menyertai mereka, Tuhan yang memberikan supaya Tuhan cepat-cepat berlalu penyakit COVID ini dari negara kami ini ya Tuhan. Berkati semua ya Tuhan, medis, para medis ya Tuhan yang dalam pelayanan. Berikan mereka sehat-sehat, jauhkan mereka ya Tuhan dari segala macam penyakit itu Tuhan. Tuhan Yesus, kami juga ya Tuhan berdoa buat saudara-saudara kami ya Tuhan yang sakit. Baik itu ya Tuhan yang masih dirawat di rumah sakit, baik ya Tuhan yang sudah dalam pemulihan. Ini ya Tuhan kami bawa dalam doa syafaat kami ya Tuhan. Saya akan menyebutkan namanya ya Tuhan satu persatu. Andro Elizabeth Tamba, Ibu M. Dolok Saribu, Boru Silitonga, Inang Boru Panjaitan, Boru Nadeak, Inang Boru Sihombing, Boru Pasaribu, Inang Boru Sinaga, Boru Siregar, Inang Sitorus, Boru Tambun, Inang TS Hutauruk, Boru Lumban Tobing,
M Tambun, amang M Simbolon, inang Nyonya Simbolon boru Pasaribu, inang Tampu Bolon boru Samosir, amang D Pakpahan, inang Situa Nyonya Pakpahan boru Tapu Bolon, amang Amanulang, amang Situa RT Pangaribuan, inang Nyonya Situa Jel Situmorang boru Pakpahan, inang Siregar boru Aritonang, inang Rotua Margareta Marbun boru Purba, inang Huta Barat boru Siregar, Kesia boru Panggabean, inang Marbun boru Tambun, Daniel Gomgom Parulian, Pascal Cohen Parulian Marbun, inang Sinaga boru Napitupulu. Semua ini ya Tuhan kami bawa dalam doa kami. Biarlah Tuhan yang memberkati semua obat-obat yang mereka minum ya Tuhan, supaya mereka dapat memperoleh kesehatan, memperoleh kesembuhan atas berkat Tuhan, atas obat-obat yang mereka minum, sehingga mereka pulih kembali ya Tuhan, dapat berkumpul kembali bersama-sama kami untuk memuji memuliakan nama-Mu yang kudus. Terima kasih Tuhan Yesus. Kami juga berdoa ya Tuhan buat jemaat kami yang merindukan anak ya Tuhan. Berkatilah ya Tuhan, berikan mereka kesabaran, berikan mereka ya Tuhan, biar tetap mereka mempunyai pengharapan yang dari-Mu ya Tuhan, bahwa mereka akan menerimanya nanti tepat pada waktunya yang sudah Tuhan berikan. Terima kasih Tuhan Yesus. Dan juga kami berdoa buat anak kami Timothy Simbolon ya Tuhan. Terima kasih ya Tuhan, berkati ya Tuhan semua orang tuanya, kakaknya, semua yang menjaganya ya Tuhan, supaya mereka bersabar ya Tuhan, supaya mereka rajin untuk melatih anak kami ini, supaya kumpuli kembali, supaya dia dapat lancar berbicara. Terima kasih Tuhan Yesus. Tidak ada yang mustahil bagi-Mu ya Bapa. Dan juga ya Tuhan kami berdoa juga ya Tuhan untuk jemaat kami yang sudah lulus dari pekerjaannya, yang persekolahannya, yang belum mendapat pekerjaan dan yang belum mendapat teman hidup. Ini juga kami serahkan ke dalam tangan Tuhan. Berikan mereka ya Tuhan supaya tetap bersabar untuk tetap ya Tuhan mencari, dan Tuhan akan memberikan kepada mereka. Terima kasih Tuhan Yesus. Dan juga kami berdoa untuk tempat ibadah Gereja Persiapan Lembang ya Tuhan dan Sumedang. Berkati semua ya Tuhan jemaat-jemaat yang ada di sana ya Tuhan. Berikan mereka ya Tuhan, biarpun Tuhan mereka masih tetap memuji memuliakan nama-Mu di tempat yang masih sederhana ya Tuhan. Tidak ada yang Tuhan penghalang mereka, tetap untuk mereka datang memuji memuliakan nama-Mu. Berikanlah ya Tuhan supaya lancar-lancar di semua pembangunan. Terima kasih ya Bapa, terima kasih Yesus. Dan juga Tuhan pada saat ini di tengah-tengah kami sudah hadir Amang Pendeta Siregar yang sebentar akan membawakan firman-Mu ya Tuhan. Berkati Amang ini ya Tuhan, supaya Amang ini dapat menyampaikan firman kepada kami. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Terima kasih Bapa. Amin. Dameni debata na sumurung sian saluhuk naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin.
Horas madihita sa luhutna. Shalom. Hata ni debata nanaing jalo otta di manugut di Arianon diturbukon huriata dosian Kesalmen 110 lalu ayat 10 sia sahat rodi ayat 20 sia. Hujahama ihuto kamuma di bagasar rohamuna. Ukap hamuma diau akabahal ni hati goran. Asa hubungoti akai lau mamuji Jahuba. Odo bahal ni Jahuba bongotan ya kaparti gordoi sogut. Madok moliate ma ahu diho ala naung dialusiho ahu jala majadi hatuaku. Batu naung binolokon di akap pade bagas ima batu parsuhi. Sia Jahuba dui masa jala halungangat dui dia jala halungangat dui anggo di matata. Ariodo nadjana dihun ni Jahuba marulupulup jala marlas ni roha mahita disi. Ia le Jahuba say manupa maho. Ia le Jahuba say homa mabahin majadi. Pinasupasu manaro marhite-hite goar ni Jahuba. Hupasu-pasu hamima hamu. Akka nasian bagas ni Jahuba. Jahuba du debata jala ibana manudangi hita. Tabato kamuma akka pelean pestai sahat rodi akka tadu nilanggatan. Hodo debataku jadi hodo pujioku ali debataku. Sai hodo pati bulokku. Madok moliate ma hamu di Jahuba ai pardingga basa do ibana ai rodi saliling-liling nado asini rohanai disido sahatna tiki lau masuk tu gari jaun nakinau hubering ma adong mare-mare tohotahe narohaku ala guarni minggutta sadarion minggu mare-mare atau Minggu Palmarum. Mula sahat ita tu Minggu Palmarum, jala umma Minggu Parpudi adorak sosahat do pihita tu Jumat Agung dohot Minggu kebangkitan Tuhan Yesus. Hamak kadongan molo dipatu bahuriat tamanuaing songonon mare-mare atau palm di guari minggutta Minggu mare-mare. Apa artinya? Tentu namar hadu muado di halat Yahudi manang di Israel bahwa palem itu kalau dilakukan seperti ini adalah satu tindakan untuk menyambut majakon sahala nasangap nanengro. Yang kedua mulut tapatupa nyon mare-mareon adalah dalam rangka ada yang mau kita sambut. Alani kotorang di bagasan Minggu Palmarumon isido nanaing sijak konota. Siapakah yang mau kita sambut? Molo sian turpuk natajahan nakin didok batu nabi nolokon yakapad de bagas ima jadi batu parsuhi. Tentu marhubungan dui. Siapakah yang kita sambut itu? Yang kita sambut itu adalah batu parsuhi. Labatana yang menjadi landasan. Ido na naing jakonota. Batu nabi nolokon ni akapad de bagasi. Itulah yang mau kita sambut. Siapakah itu? Alali molo ditaringoti diturpukon batu parsuhi marhadu muad doi tu ojahan pundasi ni satu bangunan. Termasuk bagas joro ni debata. Ikut dipajongjong do sada bagas dengan materi-materi yang sangat kuat. Jala bohado bangunan ini asa kokoh berdiri harus dipilih.
yaitu landasannya, dan dibuat landasannya dengan pondasi yang sangat kuat. Kalau tidak, bangunan itu akan roboh karena bahannya juga yang tidak berguna itu, yang tidak kuat itu akan dibuang. Didok di bagas turpuk tahun batu Nabi nolokko ni pada bagasi ido gabe batu parsuhi. Hama kadungan dihaporsiai halak Yahudi do bahwa joro ni debata bait Allah itu adalah simbol kehadiran Tuhan. Molo bagas joroi simbol kehadiran Tuhan perlu kunota ahado nagabi ujahan apa yang menjadi batu parsuhi ni bagas joro ni Tuhan teh. Bodo putih hota sian turpuk sadarion sian hata ni parpesalmeni didok ukap hamuma di au akabahal hati goran asa hubungoti akai laho mamuji jahuba. Molo ditaringoti pintu gerbang kebenaran berarti bangunan itu bagas joroi ujahanda ima hasitongan hati goran idonan yang dohonon na disi alani sian perpasalmeni dohonot tama ujahan landasan dasar dari bait Allah itu adalah kebenaran atau hati goran. Hama kadungan sasitong na odo ujahani alai odo nabi nolokon nyaka Nabi Suk akaparise siboto surat di hati hai dan dipaduliho nakka namaro pada saat itu apa itu kebenaran Tuhan, apa itu keadilan Tuhan. Hal ini do ubahin nadi uhum debatana sidak. Mereka tidak lagi berjalan dengan keadilan itu, dengan kebenaran itu. Halai nunga masih buar rohanabi. Hal ini do didok parpesalmeni ukap hamu madiau bahal hati goran. Ikut perhatutota do hama kadungan bahwa hati goran hasitongan hidup gabe batu parsuhi ojahan di bagat joro ni debata. Dan berlapatan hama kadungan gedong gereja ini bait Allah ini walaupun dengan bahan-bahan yang mentereng atau yang sangat-sangat kuat dan juga bahan-bahan dari yang sangat-sangat canggih. Tetapi kalau di sini tidak ada itu hati gora doh hasit tongani. Halani maham kadungan ia batu parsuhi ni bagas joro ni debata hati gora doh hasit tongat be. Halai rikot sukunota jala satawoto ise doi hasit tongani. Ise doi hati gora ni. Jauh-jauh sebelumnya hama kadungan nunga dinubuatkan disurirako panurirang Jeremia molotajah di Jeremia 20 ayat 5 bahwa hati gorani hasitongani adalah tidak lain dari Kristus sendiri. Didokibana songonon idama narodo akka arisogut ninna jahuba pati dangukuma di Sidaud sada tubur natigor nabaki raja jalana pistar jala hajong jokonon nama uhum dohot hati gorat di tanon alani martudu-tudu tutuhan Yesus dui alaibana do nama buan harajau banua gijang tutanoon asa tubu di portibion hati gorat dohot hasit tongat ala buasa bahwa sumber keadilan dan kebenaran itu adalah kerajaan Allah. Di bagasan harajaun di debatado dapat kita sitong hati goran hadameon doh las niroha daido di do apostol Paulus Daud do harajaun di debatan ni naibana hati goran doi doh hadameon doh las niroha di bagasat ton di perbadia Rom 14 ayat 16 isi do mabuani Isedo babuan harajau banua gijangi nama risihon hati goran hadami odoh las nirohai datu hataido jalamar hiteima hita malua hamak kadungan
Songo ruas ni huria hita, songon akan naung porsia tu Tuhan Yesus. Iko sukunot do. Betul do hati goran, hadameon, doho las niroha, ujahan ni garejata, HKBP reformandaun. Molo sitok kita pengikut ni Tuhan Yesus, harus kita tanya, sitong do di tonga-tonga ni bagasta, aduk karajaun ni debata, ima hati goran, hadameon, doho las niroha. Apakah boleh negara kita ini menjadi kerajaan Allah? Boleh, kalau di sini ada keadilan, kedamaian, dan sukacita. Molo so adong do natului. Dangadong hati goran, dangadong hadameon, dangadong las niroha. Dan kita lihat itu dalam gereja kita ini. Kalau tidak ada keadilan dan tidak ada kedamaian dan tidak ada sukacita, harajaun ni siya namang. Totu kudohnot tado di harajaun ni sibulis do. Dangadong kategoran si, dangadong hadameon. Yang goholan na mga kalido, ang goholan nama na marbada-bada do, holan na paju roha, ayulaw ni sibulis do. Oleh karena itu, yang kita sambut itu, yang menjadi dasar dari iman kita, dasar dari gereja kita, dasar dari kepercayaan kita, yaitu adalah kebenaran itu, keadilan itu. Itulah yang Tuhan Yesus bawa. Jala odo naso tarjalo niya kaparise di hati hai. Ubahen na dibolokon ibana. Takola dibolokon saat tu na diparsilakon. Alani hama kadungan angguhita na mangihuto Jesus. Gabi ojahan ni haporsyota ima Jesus alanyaha. Ayat 20 ni turpukon madok. Molo adong dison hati goran, molo Jesusi gabe dasar ni sude perngulota pinatupa ni debatadui. Sia jauh badui masa jala halongangad dui di matata. Buasa gabe Yesus tabahin ujahan menjadi landasan dari iman dan kehidupan kita. Karena itu adalah datang dari Tuhan. Yang kedua, buasa tu hatai tabahin, buasa Yesus gabi ujahan di haporsyota. Hale Yesus sendiri madok di Yohanes 10 pa ayat 6 ahdi do disi audo dalani dohot hasitongan dohot hanguluan dang adong nasahat tuamei iya so marhiti sianau. Ibana do hasitongan, ibana do hati goran. Tidak ada yang boleh sampai kepada Allah Bapa di sorga kalau tidak melalui Dia. Alani ikon ibana mata bahenota ojahan ni haporsyauta doh nguluta. Alena tumakas dope didok Apostel Paulus. Asaw narong na mabahen na asing gabi ojahan ni nguluna, ojahan ni haporsyauna. Apostel Paulus mandok ay dang adong tarpauli ojahan na asing dukon ni naung ojaki ima Yesus Kristus. Tidak ada dasar yang lain yang dapat dilakukan di luar daripada Yesus. Ibana do natajak pun hamak kadungan. Dialah yang kita sambut songguar ni mingguta sadarion. Ibana do nata sambut dohok mare-mare ni haporsyota. Jala di ibana do manangise nama bahi Yesus gabi ujahan. Jala disambut Yesus dohok sitong ujahan ni nguluna. Pasti tubuh di ibana hati goran dohok hasit tongan. Hama kadungan nu katakas di hita. Ujahan dasar batu parsuhi ni haporsyote ima Yesus. Apakah cukup hanya sampai di situ? Holam maboto do hita Yesus do ujahan ni nguluta. Yesus do nagabe batu parsuhi ni haporsyota. Tidak cukup. Halai kutarida do hama kadungan di pabahenata di tindakata. Molo neng do honommu Yesus do hubahen ujahan ninguluku
tunjukkanlah dalam perbuatanmu. Ahamai, sia turpuk doh sian epistel nakit sangat tekas do dipatuduhon hata ni bata. Apa yang mau kita lakukan sebagai penyambutan kita pada konota di Yesusi gabi ojahan ni haporsiota, ojahan ni nguluta. Na parjolo hama kadungan radi mangulahun ulau nasi nuruni Tuhan Yesus doh nasi nuruni debata. Matius 21 ayat 1 dai do dipatu pak kasih siani lau hamunin tu sosoran so di boto kasih siani do pe alai di do Yesus lau maho buat masiani adong do disi. Tidak ada pertanyaan dan arung suku-suku nasida buhadon noni. Dan mereka pergi bukan keadaan terpaksa tetapi dengan tulus hati. Radi mangulahun ulaun nasinuru ni debata. Dohot nahinalomohon ni debata. Tu dosa ni maparjolo di kita. Kita siap melakukan suruhan Tuhan kepada kita. Nabadua kon, apa yang harus kita lakukan jika kita mengatakan bahwa Yesus itu adalah menjadi landasan dasar pundasi dari kehidupan kita. Nabadua kunima, radi mangalehon nasa silehon-lehon ni debata tuho akapasu-pasu ni debata. Pakion di tuhate. Daido di bae parhalu di hamak kadungan dan disukut alai dengan tulus hati memberikan hita na pungudison gudang do pasu-pasu di debata dilehot tu hita dilehot do parminotowan ilmu yang tinggi tu akan tua-tua di son nasongonau lansia dilehot do pihak kepertikian kepada anak muda masih Tuhan berikan kesempatan dan kekuatan. Selama ini kemana itu kita lakukan? Songon perhaludi yang punya keledai itukah kita? Bahwa itu kita berikan kepada Tuhan supaya Tuhan gunakan itu. Saya turut dengan kehendaknya. Dilehot debatado tuho inang arta. Dilehot debatado tuho haulion. Dilehot debatado tuho amang hagantengon. Wahai, itu dia saliling naon. Dipakai hodoy, lahu pasangapun di bata. Napatuluhon hamba kadongan apa yang harus kita lakukan. Kita harus seperti pemazmur. Songo parpesalmeni hita. Ikut terus hita madok mauleate itu di bata. Selalu bersyukur. Parpesalmeni madok di ayat 20 sada. Madok maulia itu yang terjadi dalam kehidupan kita. Benar-benarlah kita menyambut Tuhan itu. Marmare-marehon berlandaskan Yesus. Itulah menjadi kebenaran. Itulah menjadi keadilan di dalam kehidupan kita. Alani jakon ma Tuhan Yesus. Jalabahin ibana gabi ojahan ni ngulum. Dohot ojahan ni hapur siaumu. Amin. Martang yang mahita. Mauliate madihoa di Tuhan. Hodo ojahan ni hapur siaun nami. Ojahan ni ngulu nami. Ala di hodo adong hati koran. Ala di hodo adong hasit tongan. Di hodo hadameo doho lasniroha. Di hodo haluaun. Hodo mabuan harajaun banua gijang. Mari kita ditebus ho kami. Dipersilaku kuali Tuhan. Asa malua kami. Naingima Tuhan. Hubahi kami disude gulmi ningulu nami. Radi kami suruomu. Jala olo kami radi mangalehon akka pasu-pasum tu kami pakyomu. Jala huboto kami madok mauliate manangah hape namasa. Jalo totok kami marho hocon hasit tongan. Mauliate madiho Tuhan. Pasu-pasu mahuriamon. Doho sude programna. Pasu-pasu doho penyambutan nasida. Tu Jumat Agung. Doho kebangkitanmu ali Tuhan si pesta honon nami. Mauliate diho Tuhan. Pinuje maguarmu di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Marende hita laos tapasa mapeliata.
niya koma peliata tu debata martang yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhu silehol-lehon nadinggan, doho nasa uli basa na mauliutus. Kupasahat hami ma siya nanilehom mitu hami, pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asa kuparhasya kami pilihanon, pati buluhon harajaumu, di tonga-tonga ni Huriam doho di Portibio. Buhay marohan nami marhite-hite todim, asalam utada hami godang ni silehol-lehom mitu kami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali amanami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadari on hanguduan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unak kami tugihot tu pangujunan palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame jalo hamuma pasu-pasu siat tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamo. Di sodakot Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana marnidaho. Di dopakot Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaur honma damena tutodim. Amin. Horas madita sudena.